mati. Ini sebenarnya nggak begitu jauh dari tadi posisi starting grid, tapi Marquez harus meleset ke nomor 4 dan tiba-tiba hanya nyempil 1 nih. Sedih. Ini ya, Bastianini, ini adalah podium keempatnya. Dia nih, gue happy banget ya, soalnya Enea tuh selalu bilang kalau dia startnya udah nggak di depan, dia tuh udah pesimis sebenarnya. Tapi ternyata dari posisi 7 dia bisa gain ke nomor 4, nomor 3 ya, podium nomor 3. Dan Marquez tadi ya, disayangkan sekali sebenarnya ya, karena Marquez sempat bad start tadi. Iya, ada problem kayaknya di pulse device-nya dia ini. Pulse device-nya. Makanya pada saat start ya agak sedikit kena sehingga membuat dia harus kehilangan stabilitas